bilten nouvel pour sa Lendi le 29 Desanm. Bonswar. Nou demar sa bilten avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, Prezidan Larepiblik in koman Komandan an Sef Lafors Defans donn promosyon 11 zofisye militer e komisyonn de lyetnan dan Lafors Defans Sesel ozordi. Nouvo Direkter Zeneral Servis Lentelizans Sesel, Sabri Khan, in pret serman devan Prezidan Larepiblik. Prezidan in resevwar de reprezantan sorti Els Foundation ki'n al rann li en vizit kourtwazi State House ozordi. Touzour dan bilten tanto, i annan Lotorite Plan ki'n donn Departman Zesyon Risk e Dezas, DRMD, en stop notice pour sa proze miray ros de zarpan Beolière dan distrik Port Glaud. Nou aprezan vwar bilten an detay. 11 zofisye militer in ganny promosyon depi ran lyetnan ziska ran lyetnan kolonel e de zofisye kadet in ganny komisyonnen dan Lafors Defans. Sa in pandan en seremoni ki'n fer kot State House bomaten. Sete dan prezans Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie, Vis Prezidan Sebastien Pillay, Sef Lafors Defans Mazor Zeneral Michael Rosette, Brigadye Zeneral Jean Atala, Sef Deta Mazor Michael Hollanda, parmi lezot o zofisye Lafors Defans e manm fanmir sa bann zofisye ki ti pe ganny zot promosyon, ki sa seremoni ti deroule. I annan trwa zofisye ki'n sorti lo ran mazor pour vin lyetnan kolonel. Sa i Mazor Irénée Pompée, Mazor Jude Raoul e Mazor Hans Radegonde, ki li pe fer son letid Lanmerik an se moman. Kaptenn Marcus Lest, ki li in ganny promosyon pour vin mazor, li osi pa dan pei an se moman, i pe fer son letid dan Lenn. Lyetnan Roy Jesse, Lyetnan Adrian Barbey, Lyetnan Samuel Cecile, Lyetnan Curl Elizabeth e Lyetnan Julian Morel, zot, zot in ganny promosyon pour vin kaptenn. Segon Lyetnan Ryan Benstrong e Segon Lyetnan Andy Mathieu, zot, zot in ganny promosyon pour vin lyetnan. Pandan sa seremoni, ti osi annan de zofisye ki'n ganny komisyonnen dan Lafors Defans Sesel. Zot in resevwar zot zepolet e sertifika ki rekonnet zot koman lyetnan dan Lafors Defans Sesel. Sa i Lyetnan Hamaz Abdul Rashid Charlot e Lyetnan René Thomas Georges Nicette. Pandan son ladres kot sa seremoni, Komandan Sef Lafors Defans, Prezidan Patrick Herminie, in dir ki komisyon e promosyon dan larme i pa zis ganny donnen alalezer, me i plito en mark konfyans e osi lekspektasyon. Kan en nasyon i promot en zofisye militer, i en siny ki nou konfirm sa krwayans, pa zis dan son abilite e konpetans, me osi dan son karakter, latitid, bon zizman e sirtou son lwayote anver gouvernman, nou Konstitisyon e Larepiblik. Pour bann ki'n komisyonnen ozordi, zot pe zwenn sa kor zofisye. Sa i en moman for e determinan dan zot lavi. Zot pe ganny konfye sa manda pour diriz bann zonm ek fanm ki pou anba zot komann. Bann zonm ek fanm ki pe met zot lavi, byennet e zot fitir dan zot lanmen. I enportan pour mwan fer zot rapel ki sa ran ki zot in resevwar ozordi pa met zot par lao lezot, me plito angaz zot ankor pli for ek zot devwar, legzanp e servis. Leadership dan Lafors Defans Sesel pa ganny mezire par zis lotorite, me osi par lentegrite, disiplin, ankor enn fwa mon dir latitid, enparsyalite e abilite pour enspir konfidans dan bann ki anba zot. Prezidan Herminie in osi rekonnet bann zofisye ki pa ankor ganny komisyonnen oubyen bann NCOs e lezot ran ki pou pe osi al ganny en promosyon ozordi dan zot bann unit respektif. Bann NCOs i reste sa kolonn vertebral Lafors Defans, sa mayon ant komann e egzekisyon. Zot profesyonnalizm, leksperyans e gidans i endispansab pour loperasyon efektiv e koezyon zot unit. Les mwan rapel tou dimoun ki sa legzersis promosyon ki nou pe antreprann ozordi i en prosedir anyel ki form par kad lavansman bann zofisye e solda dan Lafors Defans, anliny avek zot Scheme of Service e an akor avek bann kriter ki'n ganny etabli par gouvernans lafors. Mon fyer e soulaze pour vwar bokou zenn dan nou lafors ki pe perse e fer progre. Zot sirman reprezant en nouvo souf, anmenn nouvo nide e lenerzi pour nou lafors. Nou konfye zot sa latas pour donn en koudmen pour kontinyen moderniz nou lafors, anmenn inovasyon, ranforsi nou kapabilite e kapitaliz lo sa bon fondasyon e striktir ki'n ganny met an plas par bann ki'n la avan zot. Prezidan in osi profit sa lokazyon pour ankouraz bann zenn fiy e garson Seselwa ki determinen e kapab pour zwenn Lafors Defans Sesel, ki i dir i ofer plis ki en travay, me osi posibilite en karyer ki marke par servis pour nou patri, disiplin, loner e lavantir. Nouvo Direkter Zeneral Servis Lentelizans Sesel, Sabry Khan, in pret serman devan Prezidan Patrick Herminie ozordi e osi siny bann dokiman son lapwentman. Sa seremoni ti deroul State House. En kominike sorti State House ki Msye Sabry Khan i annan bokou leksperyans dan sekirite lavyasyon, ranforsi lalwa ek lentelizans. Avan son lapwentman, i ti ansarz sekirite lavyasyon kot Erport Enternasyonal Sesel. Sa kominike i dir ki lapwentman Msye Khan i reflekte konfyans dan son abilite pour diriz avek lentegrite, diskresyon ek profesyonalizm dan en domenn tre sansib. Servis lentelizans i zwe en rol santral pour sovgard sekirite pei e son manda i enkli anmas, analiz e partaz lentelizans stratezik pour siport desizyon ki ganny pran nivo pli o dan gouvernman. Servis lentelizans i travay an kolaborasyon avek bann lazans sekirite dan pei e bann partner enternasyonal relevan pour detekte e adres bann menas ki annan, protez souverennte nasyonal e mentenir sekirite piblik. Prezidan in felisit Msye Khan e eksprim konfyans ki anba son direksyon, servis lentelizans pei pou kontinyen evolye e adapte avek sa lanvironnman sekirite konpleks ki pei i fer fas avek e asire ki Sesel i reste an sekirite, stab e byen prepare pour fer fas avek bann defi lavenir. E dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal i dir ki li, parey lepep Seselwa, in aprann sermantasyon Sabry Khan konman sef servis lentelizans pei. I alor prezimen ki Prezidan ti'n apwent Msye Khan direkter zeneral servis lentelizans avan ki in pret serman. Msye Georges i dir ki si sa i leka, sa lapwentman i pa normal, akoz i ti'n devret ganny fer an konsiltasyon avek Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal, anliny avek seksyon 6(1) Lalwa Servis Lentelizans Sesel 2019. I dir ki provizyon sa seksyon i la pour en bon rezon. I pou asire ki sa dimoun ki ganny apwente dan sa pozisyon i ganny sipor sa brans gouvernman ki reprezant bann sitwayen atraver son bann manm ki'n ganny elekte. Msye Georges i dir ki pour inyor sa provizyon i pa zis kont lalwa e inyor sa balans pouvwar dan gouvernman parey Konstitisyon i ankouraze, me i redwir stati Lasanble Nasyonal konman dezyenm brans gouvernman. Dirizan lopozisyon dan Lasanble pe demann Prezidan pour rekonsider sa lapwentman e fer li an akor avek lalwa. De reprezantan sorti Els Foundation in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Patrick Herminie State House, sa ti chairman e vice chairman sa lasosyasyon, Lorea Rasoul ek Raisa Saleh respektivman. Pandan sa vizit, zot in diskit lo bann defi sosyal ki pe afekte zenn dan pei, tel ki lansentman anba laz ek labi lo miner. Lorea Rasoul, ki chairman Els Foundation, i dir ki i enportan pour amelyor ledikasyon lo kontrasepsyon, sirtou parmi adolesan, e in fer resorti ki plis konesans i kapab ede redwir lansentman anba laz ek son bann konsekans sosyal e ekonomik. Mwan dimoun ki vreman krwar ki access to contraceptives i en keksoz ki enportan pour bann zenn. Nou konnen ki laz konsantman Sesel i 15 an. Me access to contraceptive without parental consent is at the age of 18. E mon krwar i enportan ki sa gap, nou fer keksoz avek, ki nou bann zenn ki angaz zot dan relasyon seksyel, i konnen ki bann risk zot pe pran. E definitivman sa kestyon labi, en keksoz ki definitivman nou koze, labi lo zanfan i en keksoz ki nou war bokou. En zanfan ki anba laz 15 an, i angaz li dan en relasyon seksyel, i pa kapab donn son konsantman, so sa i en labi, e i en keksoz ki pa normal, e nou bezwen fer donn kapasite nou bann zenn pour protez zot lekor, e fer sir ki bann dimoun ki fer sa ek bann zenn, zot ganny osi zize. We were very grateful for the president to see us, Miss Reza and I. He's been, I think, very supportive, ki louvraz ki nou fer. He's very understanding. He's also a doctor by profession, so I think he's also sensitive to sa bann topic. And we are very, very grateful and very positive. And I really hope ki keksoz pou avanse, and I trust and I believe it will. Lotorite Plan in donn Departman Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, en stop notice pour sa proze miray ros dezarpan Beolière dan distrik Port Glaud. Sa departman ti ganny sa notis le 21 Novanm. Sekreter Prensipal Departman Zesyon Risk e Dezas, Daniel Setoop, i fer resorti ki sa notis pour aret sa proze ti ganny pibliye avan ki i ti pran lofis. Miray ki ti'n konmans dezarpan landrwa kot en gro ros in tonbe Beolière in arete en pe plis ki en mwan. Bann ki ti pe travay lo sa miray in bezwen kit louvraz e zis ta ros ki ankor lanmenm. Sa i akoz Departman Zesyon Risk ek Dezas in bezwen aret travay apre ki Lotorite Plan in donn en stop notice. Sekreter Prensipal Departman Zesyon Risk ek Dezas, Daniel Setoop, i fer resorti ki pandan konsepsyon sa proze, Board ti'n fer serten formalite avek Lotorite Plan, anmenmtan ki Board ti annan serten sizesyon e rekomandasyon ki zot ti'n met an plas. Me divizyon sa bann letan pa ti'n pran kont e i ti pe carry on avek louvraz. E le 21, sa stop notice ti ganny donnen, demobilize lo site, e from there, enn bann main rekomandasyon sete lenfrastriktir ki pe ganny fer, zot ti anvi, Planning Board ti anvi en engineering report lo la, pour zot kapab gete si i meet standar as en retaining wall parey ti pe ganny fer. Me following sa rapor, ti repas lo Board ankor, e from there, Board in pran en desizyon pour revwar sa lenfrastriktir antye, e la kot in advise pour travay ansanm avek SIA. E from mon apwentman, le 1er Desanm, enn bann premye keksoz ki nou'n fer, se revwar sa proze antye, re-engage ansanm avek Seychelles Infrastructure Agency pour nou kapab determin what's the best way forward, an servan sa lenfrastriktir ki'n deza ti pe konmans fer, so nou annan en baz pour nou konmans lo la, e vwar vreman lobzektif par deryer sa lenfrastriktir ki nou ti pe mete, akoz nou bezwen konpran en keksoz. Ros ti ganny kase premyerman, e sa miray ki ti pe ganny mete par devan, sete pour okenn ros potansyel ki pli tar i kapab tonbe, i pa afekte semen, nor bann dimoun ki reste lot kote semen, sa kominote li menm, me sinon i apiy dan sa miray. E ler nou'n fer assessment le 9 Desanm, nou'n vwar pour dir ki napa okenn ros an se moman ki of imminent threat, me i annan pli par deryer ki avek letan, gradyelman avek bann kondisyon letan, etsetera, i kapab annan en posibilite ki i desann. So therefore, nou'n pran en desizyon pour nou revwar striktir ki nou pe met an plas, ki i kapab vin en proper retaining wall, ki si zanmen okenn ros i desann, i apiy ladan, e i pa koz plis problenm. Sekreter Prensipal DRMD i dir ki la ki Lotorite Plan in vwar ki sa miray ros ki dan term konstriksyon i gabion wall, ki'n deza konmans konstri pa lo standar enzenyer, Lotorite Plan in demann zot pour soumet en plan ki ganny sertifye par enzenyer. La Msye Setoop in fer resorti ki zot pe travay an etrwat kolaborasyon avek Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA, ensi ki Lotorite Plan pour vwar koman pour amelyor ou ranforsi sa miray ki zot in deza konmanse. Departman in osi azoute ki dezarpan in fini ganny deklare konman en landrwa dezas depi Septanm 2024. Msye Setoop i dir ki DRMD in fer en evalyasyon risk detaye e i konfirmen ki pour le moman napa risk ros tonbe. Sa i akoz ki zot in retir tou bann ros ki anpandan. Apepre en semenn pase. i annan en vizit ki ti ganny fer pour determinen ki mannyer sa landrwa in behave avek sa lapli ki nou'n gannyen. Nou'n war detrwa runoff ki annan ant bann zwen ros, etcetera, ki endike pour dir wi, i annan serten delo ki pe still pase, me selman i pa pe poz okenn threat kot i annan ros ki kapab sape pour tonbe. E la kot nou pe travay dir pour nou kapab fer sir ki tou sa ki nou pe met an plas i garanti safety of sa semen, nou annan en tiyo delo ki pas lot kote e sa group dimoun ki reste lot kote semen osi. Pour le moman, DRMD i dir ki sa landrwa i konsidere an sekirite e pe demann bann dimoun pour pran prekosyon ler zot pe servi sa morso semen. Bonswar.